ndorm orqc, buatc ndau wuov nyei ninh mbuo taan taux fin-saeng die nyei fangx zeiv, ninh nyei ziangh maengc gengh mv gunv ninh mv caux mbuo yiem naaiv mv baac haiz ninh nyei naaic norm nyungc zeiv, haiz fin-saeng die nyei zoux nyei sic caux zeiv yiem jienv mbuo haiz siang nyei. Mbuo yietv mangc taux deix fangx nor zoux bun mbuo gengh jangx taux haic fin-saeng die zoux, fin-saeng maa mbuo i hmuangv zoux nyei gong. Hnangv nor yiem ga'nyiec deix mbuo bieqc orqc, bieqc daaih liuz wuov mbuo jiez gorn zorng-mbenc mbuo nyei hnyouv, aengx buoqc zaangc Tin-Hungh borqv jienv mingh. Maaih kaeqv mienh caux mbuo zoux leiz-baaix nyei fai? Ih ndorm mv oix piatv haaix dauh orqc, mv oix la'kuqv haaix dauh. Oix zieqv mbuo gorngv maaih kaeqv mienh nor tov mbuox bun duqv hiuv oc. Gorngv maaih cingx daaih mbuo ganh jiu-baang mienh. Nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo fungx norm ziangh hoc bun Ziouv dorh mbuo. Tin-dorngh Diex, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv oc, ceng Ziouv oc, taaih Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc meih gengh puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih, yaac horpc zuqc yie mbuo ceng, horpc zuqc yie mbuo taaih. Mv zeiz weic Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo yaac maiv maaih ih norm hnoi, yaac mv maaih mv norm ziangh hoc daaih souv yiem naaiv, daaih zueiz yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv aqv. Weic Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh taux yie mbuo jiu-baang mienh, bun yie mbuo maaih dorngx mbienc nyei buoqc zaangc meih, bun yie mbuo maaih jiu-baang juangc jienv gapv sin gapv hnyouv gapv sing-qiex buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun dorh nzung guanh maaih dorh nzung nyei zingh nyeic, maaih patv daan baah lorh nzox nyei zingh nyeic, dorh jienv yie mbuo maaih yietv maaih nyeic nyei buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ceng Ziouv oc. Yie mbuo tov juix yie mbuo ih ndorm buoqc zaangc nyei jauv bun Tin-Hungh duqv zipv ceng, duqv zipv taaih. Ziouv Zaangc Diex ganh jiu tong, Ziouv Zaangc Diex ganh zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei maengc, bun yie mbuo maaih njiec nzingx hnyouv nyei fu-sux Ziouv yaac buoqc zaangc Ziouv oc. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, za'gengh longx haic orqc. Ih hnoi mbuo yietc zungv duqv gapv jienv naaiv, duqv buoqc zaangc baaix ceng Ziouv Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv daaih leiz-baaix hnangv, mv baac weic zuqc mbuo dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv orqc. Tin-Hungh nyei hnamv maiv maaih gapv-jaaix hnangv domh koiv nor. Tin-Hungh yietc korv-lienh mbuo, weic Tin-Hungh nyei hnyouv hnamv mienh. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv yiem I^saa^yaa 54:10 wuov, maiv gunv domh mbong zuqc zorqv nqoi, fiuv-mbong zuqc ndaanh dongz, yie oix yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv meih, maiv mbungx ndortv. Yie laengz baengh orn nyei ngaengc waac yietc liuz maiv leih nqoi meih. Naaiv se Ziouv dongh korv-lienh meih wuov dauh gorngv nyei waac orqc. Mbuo norm ziangh hoc yietc zungv jiez sin buoqc zaangc baaix ceng Ziouv Tin-Hungh. hnyouv hnamv mienh, mbuo yaac bangc duqv kaux oc. Hnangv hmuangx ndaangc cingx daaih njang oc. Singx Nzung yaac naaiv gorngv 18:28, Meih diemv ziec yie nyei dang, Ziouv nyei Tin-Hungh ziux yie hmuangx nyei dorngx njang daaih. Norm ziangh hoc mbuo zueiz njiec duqv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, maaih nduov Ging-Sou njaaux mbuo, njaaux mbuo hnangv nor haih fongc horc, a'hneiv njien-youh bun Tin-Hungh, mbuo zieqv duqv nyungc-nyungc longx nyei yiem Tin-Hungh daaih. Hnangv naaic mbuo maaih nyei zien-zien naaic Tin-Hungh bun daaih orqc. Liuz mbuo oix zuqc longc daaih fu-sux ninh. Da'yietv mbuo nyei zinh nyaanh, da'nyeic mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zingh nyeic. Mbuo zorqv deix nyungc-nyungc nyei fuqv daaih fu-sux Diex Dauh orqc. Liuz hnangv 2 Ko^lin^to 9 mingh taux 8 ninh gorngv, Tin-Hungh haih ceix nyungc-nyungc en camv-camv nyei bun meih. Meih mbuo ziouc zanc-zanc maaih gaux, zungv maaih camv weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Baulo hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh oix ceix bun mbuo daaih oc, mv zeiz bun mbuo ganh njien-youh duqv longx, mv baac oix bun mbuo fu-sux Tin-Hungh, bun da'nqaang Tin-Hungh yaac aengx fu-sux dieh dauh. Norm ziangh hoc yie tov wuov Wuonh Waac tengx mbuo daux gaux. Daux gaux, fongc horc. Ziouv aah, yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo duqv Ziouv nyei baengh orn taux Ziouv nyei biauv juangc jienv benx yietc norm family juangc jienv naaiv, yie mbuo duqv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aah, yie mbuo jangx taux Tin-Hungh en, Tin-Hungh mbuo hnamv bun yie mbuo jangx ganh dauh. Hnangv yie Ziouv Yesu, meih ganh nyei maengc bun yie mbuo jangx taux ganh dauh nyungc. Ziouv aah, norm ziangh hoc yie mbuo mbenc hnyouv fongc horc Ziouv aah, bun Singx Lingh dorh jienv yie mbuo dauh dauh baengh orn nyei a'hneiv nyei fongc horc nyungc. Ziouv, yie mbuo dor-ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh ninh za'gengh benx mbuo nyei doic oc, mbuo yaac maiv ndoqc. Gorngv nduov, weic zuqc Ziouv ninh za'gengh benx mbuo nyei bieiv, mbuo yietc liuz mv ndoqc. Norm ziangh hoc mbuo yietc zungv jiez sin baaux mbuo nqa'haav laai, dongh mbuo nyei qangx mbuo nzengc fai nzengc qaqv fai mbuo nyei jorqv naaic mv buangv, maaih deix mbuo ziangh hoc mbuo qiex jiez siepv fai mbuo maiv maaih noic fai maaih deix mienh gorngv diqv dien hnangv mbuo qiex jiez siepv oc. Mv baac nyungc-nyungc njiec mbuo lorz mbuo doic fai mbuo lorz mbuo nyei auv-jueiv fai mbuo nyei lorz diuh nyungc daaih kuinx mbuo hnyouv. Mv baac maiv nyungc haih dapv buangv mbuo hnyouv, zengc nziex Yesu hnangv oc. Yo^han 15 zaang 5 gorngv, Yie se a'ngunc hmei, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Haaix dauh ziangh jienv yie, yaac haaix zanc jangx yie yaac jangx jienv ninh, wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv aqv. Meih mbuo leih nqoi yie nor, meih mbuo maiv haih zoux haaix nyungc. Tov Singx Lingh koi mbuo nyei hnyouv duqv zipv ninh nyei hnamv, yietc liuz nyei hnamv, yaac ninh nyei waac orqc, norm ziangh hoc mbuo zueiz jienv nziex nzingx nyei, koi nqoi mbuo nyei m'normh bungx jienv muangx Singx Douz. Ih ndorm nyei zunh doz waac aengx borqv jienv dongh mbuo duqv hoqc hiuv taux biaa norm za'eix tengx mbuo fingv mbuo nyei jiu-baang fai fingv mbuo nyei sienx fim, fingv mbuo nyei lingh wuonh. Naaiv se benx nqa'haav laai wuov norm houx-dauh. Mbuo duqv mangc taux biaa norm za'eix dongh tengx mbuo haih maaih buonc fingv mbuo nyei jiu-baang nyei jauv. Yie mv duqv qangx taan nyei buonc se gorngv taux daux gaux. Daux gaux se benx yietc norm houx-dauh mv gaengh duqv taan yiem dongh mv deix biaa norm ndau wuov fingv jiu-baang nyei jauv. Hnangv naaic, ih ndorm oix dorh mbuo mangc taux nqa'haav laai norm houx-dauh se daux gaux nyei eix leiz caux jauv-louc. Dorh mbuo mangc taux daux gaux nyei eix leiz caux jauv-louc. Mbuo nyei qorng zeiv, mbuo nyei qorng zeiv se hnangv nor, ndau wuov nyei oix dorh mbuo mangc taux naaiv siec nyungc. Da'yietv, daux gaux nyei jauv se maiv zeiz haaix nyungc, maiv zeiz haaix nyungc. Yie dorh mbuo mangc naaic ndaangc. Jiex mingh yie dorh mbuo mangc taux daux gaux se haaix nyungc. Da'faam, yie dorh mbuo mangc taux hnangv haaix nor daux gaux. Da'feix, mbuo oix mangc taux weic haaix diuc oix zuqc daux gaux. Da'hmz, dorh mbuo mangc taux maaih mbu'ziex nyungc daux gaux nyei jauv. Da'luoqc, dorh mbuo mangc taux daux gaux nyei nyungc zeiv. Liuz aeqv, da'cietv mbuo mangc taux haaix zanc horpc zuqc daux gaux. Yie bungx ndortv dongh wuov gaux wuov norm wuov, kungx an jienv daux hnangv, za'naaic bungx ndortv, wuov mv duqv hietv njiec dongh wuov daux gaux, maaih wuov gaux wuov joux waac za'naaic mv duqv wuov mborqv njiec. Mv deix yie ziex norm hlaax nyieqc gengh mv nangc duqv yiem biauv ndongc haaix, ndau wuov nyei jiex mingh jiex daaih camv nyei, ndau wuov a'hmuangx taux biauv yaac ndaamv muonz nyei dorngx. Ih ndorm yaac laengz zingh Tin-Hungh bun haih ndau wuov nuiv jienv m'zing jiez sin daaih taan liuz yiem dienx taaih, yaac tov Tin-Hungh tengx jienv bun aengx maaih nzang nyei qaqv gaux taan Ging-Sou bun mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh ndau wuov leiz njiec tengx mbuo zorc dangh dongh yie bungx ndortv wuov norm nzaangc fai joux waac. Bun mbuo mangc taux daux gaux nyei jauv se maiv zeiz haaix nyungc. Daux gaux nyei jauv se maiv hnangv mbuo fiev fienx juix mingh bun ganh dauh mienh nor. Maiv zeiz hnangv mbuo fiev fienx juix mingh bun mienh, mbuo oix zuqc bangc yietc dauh mienh fai bangc janx fai bangc haaix dauh dorh mbuo nyei fienx cuotv mingh. Liuz aeqv, aengx ndau wuov nyei longc ziangh hoc juix mingh, juix mingh taux wuov, liuz aeqv, mingh dapv jienv wuov buonc mienh fai wuov laanh mienh nyei zipv fienx nyei faang fai mailbox. Liuz aeqv, se gorngv wuov buonc mienh, wuov dauh mienh mv mingh koi ninh nyei dapv fienx nyei faang fai dapv fienx nyei mailbox nor, yaac mv duqv mbuo nyei fienx. Liuz aeqv, se gorngv ninh duqv zipv mingh, mbuo yaac aengx zuov ninh dau mbuo nzuonx. Ninh longc ziangh hoc ndongc haaix lauh dau mbuo nzuonx naaic mbuo yaac maiv hiuv. Daux gaux nyei jauv se mv zeiz hnangv nor ndongc naaic nyei aqc, ndongc naaic nyei camv yiemc camv kang. Pou-tong ninh mbuo fungx fienx, ndau wuov janx gorngv regular mail, pou-tong fungx fienx se 3 hnoi mingh lorz 5 hnoi cingx daaih taux. Se gorngv mbuo fiev fienx daaih janx tengx mbuo dorh mingh nor, ndongc naaic lauh cingx daaih taux. Mv baac se gorngv mbuo oix fungx siepv, mbuo laengz bun nyaanh siepv, ninh mbuo heuc express mail nor se nziex 1 hnoi mingh lorz 2 hnoi nyei dorngx haih taux. Mv gunv mbuo fungx ndongc haaix siepv, ninh maaih qangx haih ndortv nyei, maaih qangx ndau wuov zipv fienx wuov dauh mienh haih mv duqv zipv. Liuz daux gaux nyei jauv yaac maiv zeiz hnangv mbuo oix zuqc heuc mbui nyei, hnangv ih zanc yie gorngv waac nor, yie ganh nyei qiex naaic maiv gaux aqv. Oix zuqc bangc janx nyei ga'naaiv ngorngv, ninh mbuo nyei speaker, bangc ninh mbuo nyei jaa-sic tengx yie aengv yie nyei qiex cuotv bun mbuo haiz. Oix zuqc gorngv mbui nyei liuz mbuo cingx daaih haiz. Fai se gorngv mv maaih norm ga'naaiv ngorngv nor, yiem ndau wuov ga'hlen fai yiem biauv zong gu'nyuoz mbuo gorngv waac caux mienh naaic, mbuo zuqc heuc mbui nyei, oix zuqc gorngv hlo nyei, mienh cingx daaih haiz. Mbuo juangc biauv, juangc norm qongx yiem jienv, mv baac mbuo mv gorngv mbui, mv gorngv hlo nor, mienh zungv maiv haiz. Daux gaux nyei jauv yaac maiv hnangv naaic. Daux gaux nyei jauv maiv hnangv mbuo heuc dinc fai mbuo heuc phone. Mbuo ndau wuov nyei Janx-Zei Guoqv ninh mbuo gorngv ndau wuov nyei điện thoại. Maiv hnangv naaic, mbuo heuc dinc heuc phone mingh naaic mbuo ndau wuov nyei oix zuqc hnangv haaix nor? Da'yietv, oix zuqc zatv duqv zuqc ninh mbuo nyei số fai ninh mbuo nyei number. Se gorngv mbuo zatv mv zuqc ninh nyei number, peux yietc norm mingh hnangv, ziangh hnoi heuc hmuangx yaac meih yaac heuc mv taux aqv. Wuov dauh mienh yaac mv duqv zipv aqv. Peux yietc norm hnangv, mv peux camv, ninh mbuo yaac mv duqv zipv aqv. Aa fai mbuo heuc mingh, ninh mbuo maiv yiem biauv, aa fai ninh mbuo maiv haiz, ninh mbuo yaac mv duqv zipv aqv. Aa fai ninh mbuo buatc mbuo heuc daaih nyei, ninh mbuo mv oix caux mbuo gorngv waac, ninh mbuo mv dau mbuo. Ziang naaic ziangx mi'aqv. Heuc mingh taux wuov dauh mienh, dauh buatc jienv gorngv, O, naaiv ndau wuov nyei nyutc sinx heuc daaih aqv. Mv norm ziangh hoc naaic yie mv oix caux ninh gorngv, fai ninh naaic mv longc jienv bun yie, ninh zatv daic mi'aqv. Baeqc baeqc heuc mingh taux aqv, taux ninh wuov mi'aqv, mv baac ninh mv oix caux mbuo gorngv. Ziang naaic baac lauv mi'aqv, mv duqv caux ninh jiu tong aqv. Ndau wuov nyei, mbuo daux gaux nyei jauv se maiv hnangv naaic. Mv hnangv naaic. Hnangv naaic daux gaux nyei jauv se haaix nyungc? Billy Graham. Billy Graham hnangv nor tengx mbuo bieqc hnyouv. Yie faan ndau wuov nyei Janx waac benx ndau wuov Mienh waac, dongh hiuv duqv Janx waac deix mbuo mangc gu'nguaaic. Ndau wuov mbuo hiuv duqv mienh nzaangc gauh longx wuov mbuo mangc ga'ndiev wuov. Ninh gorngv, daux gaux se benx jiu tong nyei jauv bun baamh mienh caux Tin-Hungh, benx i bung nyei cien, dongh maaih mienh maiv zeiz kungx caux Tin-Hungh gorngv waac, mv baac muangx Tin-Hungh jiu tong caux ninh. Hnangv naaic daux gaux nyei jauv se benx i bung nyei jiu tong, benx mbuo baamh mienh gorngv cuotv mingh bun Tin-Hungh. Liuz aeqv, Tin-Hungh ndau wuov nyei zipv fai haiz mbuo nyei gorngv nyei waac, liuz aeqv, aengx benx Tin-Hungh ndau wuov nyei jiu tong da'nqaang, fai Tin-Hungh dau mbuo nyei waac, fai Tin-Hungh aengx jiu tong caux mbuo. Maaih qangx mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, mbuo kungx gorngv mbuox, gorngv mbuox, gorngv mbuox, gorngv mbuox, gorngv camv gau bun Tin-Hungh, lortc lortc ziangh baaih nyei gorngv camv gau bun Tin-Hungh, mbuox mbuox Tin-Hungh hnangv. Mbuo mv zuov, maiv longc qangx zuov Tin-Hungh jiu tong caux mbuo. Zien-zien daux gaux nyei jauv naaic ninh maaih camv haic. Mbuo maaih buonc gorngv mbuo nyei buonc bun Tin-Hungh. Liuz aeqv, mbuo aengx maaih buonc zuov zipv Singx Lingh jiu tong caux mbuo yiem mbuo nyei hnyouv. Singx Lingh jiu tong caux mbuo yiem mbuo nyei lingh wuonh. Singx Lingh jiu tong caux mbuo yiem Ging-Sou, yiem ziex norm dorngx. Mbuo ih jaax hnoi ba'laqc maiv kungx haic. Daux gaux caux Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic zungv zoqc gau. Liuz aeqv, gaanv jienv mbuox Tin-Hungh ziangx liuz aeqv, mv zuov Tin-Hungh aengx jiu tong nzuonx bun mbuo. Za'naaic piatv naaic mi'aqv. Mother Teresa ninh hnangv nor gorngv. Mbuo dongh wuov hiuv duqv Janx waac, hiuv duqv Janx nyei gouv camv nor, mbuo doqc taux wuov dauh m'sieqv dorn nyei maengc camv nyei, yietc dauh hnamv Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn. Ninh nyei waac ninh gorngv, daux gaux se benx zorqv ganh an jienv Tin-Hungh nyei buoz. Daux gaux se zorqv mbuo ganh nyei maengc, mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh an jienv Tin-Hungh nyei buoz. Liuz aeqv, se gorngv mbuo an jienv Tin-Hungh nyei buoz nor, mbuo hiuv duqv gorngv yiem longx jiex nyei buoz, yiem longx jiex nyei mi'aqv. Maiv maaih haaix nyungc oix zuqc gamh nziex, maiv maaih haaix nyungc oix zuqc nzauh heix, weic zuqc yiem jienv henv haic, maaih qaqv maaih lingc nyei buoz. Mother Teresa ninh hnangv nor mbuox mbuo. Jiex daaih mbuo mangc taux hnangv naaic, da'faam nyungc, hnangv haaix daux gaux? Hnangv haaix daux gaux? Daux gaux nyei jauv maaih camv nyungc nyei. Daux gaux nyei jauv maaih camv norm eix leiz nyei. Maaih deix mbuo benx gorqv-zeic fai lengc jeiv mbuo mingh lorz dorngx sekv nyei, lengh nyei. Mbuo daux gaux maaih nyungc baav daux gaux gengh oix zuqc yiem lengh nyei. Mv dungx bun ganh dauh haiz, mv dungx bun ganh dauh hiuv, mv dungx bun maaih haaix nyungc nyauv mbuo, maiv dungx bun TV mbui nyauv mbuo, mv dungx bun mienh tiux mingh tiux daaih nyauv mbuo, mv dungx bun mienh koi gaengh guon gaengh jamx mingh jamx daaih nyauv mbuo. Gengh longc ziangh hoc lengh nyei, nzieqc nzingx nyei, lengh nyei, nzieqc nzingx nyei dorngx daux gaux. Mbuo buatc Ziouv Yesu hnangv nor zoux maac nyei. Ninh yiem wuov ndiev mungv, mienh buatc ninh, yiem wuov ndiev laangz mienh buatc ninh, mienh kungx zunc gan jienv ninh mingh hnangv. Ninh maiv duqv nzieqc nzingx nyei qangx caux Zaangc Diex gorngv waac. Ninh oix zuqc mingh lengh nyei dorngx, faaux jiex mbong lengh nyei dorngx mingh yiem wuov caux Tin-Hungh gorngv waac. Aeqv, benx gorqv-zeic yiem lengh nyei, nzieqc nzingx nyei dorngx. Maaih qangx mbuo yaac oix zuqc hnangv naaic. Ih jaax hnoi mbuo gengh aqc haic aqv. Ih jaax hnoi gengh aqc duqv lorz nzieqc nzingx nyei dorngx caux Tin-Hungh gorngv waac. Jangx taux mingh Janx-Zei Guoqv nor, maaih nzieqc nzingx nyei dorngx camv haic nyei. Mingh taux faaux jiex mbong, faaux jiex mienh laangz. Liuz aeqv, mbuo haiz i nyungc qiex, yietc nyungc gaengh gueiv nyei qiex. Da'nyeic nyungc se gorngv yiem nitv deix laangz nor, mbuo haiz saeng-kuv nyei qiex. Yiem gauh lengh deix laangz faaux ndau wuov mienh nyei ndeic-liuh fai mienh nyei ndeic-zorng go deix nor, mbuo haiz gaengh gueiv nyei qiex hnangv. Fai yietc nyungc yaac mv haiz aqv, nzieqc nzingx nyei, haiz caux Tin-Hungh jiu tong gorngv waac gengh haiz lengc jeiv haic. Yietc norm lengc jeiv haic nyei qangx yie taan jiex mbuox mienh muoz nyei bun yie maiv haih la'kuqv. Se dongh wuov zanc yie mingh Janx-Zei Guoqv, mingh wuov ndiev Naamh Bung, dongh wuov Janx-Baeng daaih dangv jienv jauv bieqc laangz zorqv yie mbuo i hmuangv wuov. Yie mbuo zuqc ndaamv muonz bienx seix nyei biaux duqv kouv gau, faaux jiex mienh nyei ndau wuov ga'fei ndeic, faaux jiex mingh hlang gau, souv jienv yiem wuov mapv mengh mapv hmuangx nyei, meih mangc yie yaac mv buatc, yie mangc meih yaac mv buatc, buatc zuqc ba'laqv hmuangx haic. Mv baac bung buoz mingh hluo nor, hiuv duqv gorngv mbuo i hmuangv souv jienv wuov. Liuz aeqv, ngorngx mangc gu'nguaaic lungh buatc ndau wuov nyei hleix njaauv njaauv nyei, nzueic gau, nqaengc gau, norm ziangh hoc gengh sekv nzieqc nzieqc nzingx nyei. I hmuangv norm ziangh hoc duqv maaih nzieqc nzingx haic nyei qangx. Jangx taux gorngv, Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo biaux Janx-Baeng, faaux taux naaiv souv jienv yiem mienh nyei ga'fei ndeic, tauv qiex hnui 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 nyei, weic zuqc biaux duqv kouv haic. Mv baac bungx hnyouv Tin-Hungh aqv. Bungx hnyouv Tin-Hungh dorh yie mbuo yiem naaiv mingh wuov douc. Yiem naaiv jiex ga'fei ndeic maiv mengh maiv hmuangx nyei, aav dangh yie mbuo zuqc aengx zuov mienh daaih dorh yie mbuo njiec wuov ndiev jauv. Njiec taux ndiev jauv aengx buangh Janx-Baeng wuov ndiev jauv yie mbuo yaac mv hiuv. Aav dangh ninh mbuo dorh cie ndorqc daaih dorh jienv yie mbuo aengx biaux mingh ganh norm dorngx, mingh ndorm jauv aengx buangh zuqc haaix nyungc yie mbuo yaac maiv hiuv. Yie mbuo yaac, yie mbuo hiuv yie mbuo yaac mv haih zoux haaix nyungc aqv. Fungx bun Ziouv Tin-Hungh hnangv. Norm ziangh hoc i hmuangv nanv jienv buoz yiem wuov, jangx duqv ninh yiem yie nyei mbiaauc bung, i hmuangv nanv jienv buoz yiem wuov daux gaux. Norm ziangh hoc haiz nzieqc nzingx nyei. Norm mueiz naaic bun yie mv haih la'kuqv aqv. Hnangv naaic maaih qangx mbuo daux gaux mbuo oix zuqc yiem lengh gorqv-zeic nzieqc nzingx nyei daux gaux. Jiex mingh mbuo maaih dorng zuangx nyei daux gaux. Dorng zuangx nyei daux gaux, mienh camv nyei daux gaux hnangv mbuo zoux zoux mbuo maaih baengc mienh cuotv daaih. Baengc mienh cuotv daaih liuz aeqv, mbuo ndau wuov mbiouv mbiouh nyei caux jienv ndau wuov daux gaux weic baengc mienh. Naaiv benx dorng zuangx nyei daux gaux, mv zeiz gorqv-zeic nzieqc nzingx nyei daux gaux. Maaih deix nyungc baav daux gaux mbuo gorngv cuotv mbui nyei, gorngv cuotv mbui nyei, lengc jeiv nyei. Se gorngv mbuo mingh caux mienv borngz jaax, mingh ndau wuov nyei caux mienv ndau wuov doix-dekc, mienv bieqc mienh nyei sin, mbuo caux mienv ndau wuov, mbuo daux gaux weic dauh ndau wuov mienh nor, mbuo mv haih daux gaux yiem hnyouv hnangv, mbuo mv haih sekv-sekv nyei daux gaux hnangv. Gengh oix zuqc gorngv mbui nyei cuotv daaih. Mv daan gorngv mbui hnangv, qiex yaac seix nyei. Ndau wuov, pou-tong yie daux gaux mienh muoz haiz yie qiex seix nyei, yie gorngv waac qiex seix nyei, mv baac se gorngv buangh dongh wuov yie mingh daux gaux weic wuov dauh m'sieqv dorn yiem Janx-Zei Guoqv dongh mienv bieqc ninh wuov, naaic muonz nyei daux gaux gengh seix haic. Daux gaux, yie daux gaux gengh beqv gau, daux baac gaux yie nyei jaang sormv nzengc. Gan yie mingh nyei mienh ninh mbuo ziex dauh gorngv mbuox yie, meih daux gaux ziangh hoc yie mbuo haiz sin-biei jiex nzengc, haiz sin-biei yomh yomh nyei. Ndau wuov zungv hiuv duqv haaix nor zoux, weic zuqc mienv gengh ciouv haic bun dauh m'sieqv dorn. Dongh wuov mbuo dorng zuangx zunc mienv nyei ziangh hoc, oix zuqc gorngv mbui nyei, gorngv waac seix nyei, gorngv waac hniev nyei bun mienv. Oix zuqc hatc Ging, oix zuqc longc Ging-Sou, oix zuqc buih Ging-Sou, gorngv Ging-Sou nyei waac, zorqv Ging-Sou nyei waac gorngv cuotv, gorngv cuotv daaih. Liuz mienv ninh maiv haih dau, mienv maiv haih zoux nzuonx. Maaih nyungc baav daux gaux, mbuo nziex nzingx nyei daux gaux, mbuo mv zuqc gorngv waac cuotv mbui. Hnangv mbuo yangh jauv jiex jauv mingh buatc haaix nyungc mbuo daux gaux yaac duqv. Mbuo bieqc mienh nyei biauv mingh yiem biauv, yiem hnyouv sekv-sekv nyei daux gaux yaac duqv. Mbuo mingh zunh kuv fienx, maaih deix mbuo jiex mienh nyei laangz, mbuo mv zuqc gorngv waac mbui. Mbuo ziangh guanh ziangh guanh nyei yangh jauv jiex gan mbuo nyei laangh dueiv fai laangh dauh, mbuo yangh jienv jauv jiex jienv mingh, mbuo daux gaux jienv mingh. Mbuo bieqc mienh nyei laangz, bieqc wuov norm biauv, mbuo daux gaux jienv bieqc, daux gaux jienv cuotv, yiem hnyouv daux gaux camv nyei. Naaiv benx nzieqc nzingx nyei daux gaux. Maaih deix mbuo daux gaux mbuo njipv m'zing, njipv jienv m'zing daux gaux. Weic haaix diuc mbuo njipv m'zing? Mbuo maaih deix mienh faaux daaih dorh mbuo daux gaux lorqc gorngv mbuo njipv jienv m'zing oc, njipv jienv m'zing daux gaux. Pou-tong daux gaux mbuo daaih horpc zuqc njipv m'zing aqv. Njipv m'zing maaih eix leiz taux gorngv mbuo guon jienv, njipv jienv m'zing, mv bun haaix nyungc daaih laanh la'nyauv mbuo nyei m'zing, dongh wuov mbuo m'zing haih buatc, zoux bun mbuo m'zing mangc pioux, haih mangc pien mangc piatv wuov. Mbuo njipv jienv m'zing norm ziangh hoc naaic, mbuo guon nzengc lungh ndiev. Nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc mbuo guon nzengc, longc norm ziangh hoc gengh guv jienv mangc dingc caux Zaangc Diex gorngv waac, mangc dingc guv dingc mbuo qiemx zuqc nyei jauv fungx bun Tin-Hungh. Mv dorh mbuo nyei m'zing mangc zaaix, mv dorh mbuo m'zing mangc mbiaauc, mv dorh mbuo m'zing mangc mienh, mv dorh mbuo m'zing mangc naaiv norm baamh gen. Mbuo nyei m'zing guon nzengc norm baamh gen aqv, guv jienv caux Tin-Hungh jiu tong hnangv. Njipv m'zing maaih norm eix leiz. Mv zeiz gorngv mbuo njipv jienv m'zing nyei Tin-Hungh ziouc ndau wuov dau mbuo nyei daux gaux waac gauh camv. Mv zeiz hnangv naaic. Weic zuqc mbuo maaih camv nyungc la'nyauv mbuo haic. Njipv jienv m'zing mbuo ziouc gauh maaih nzieqc nzingx wuov nyungc. Maaih qangx mbuo daux gaux oix zuqc nungx jienv m'zing. Hnangv jangx yie gorngv nor, mbuo daux gaux zunc mienv cuotv yiem mienh naaic, meih maiv haih njipv m'zing. Maaih mienh njipv m'zing nyei lorqc. Mv baac ndau wuov nyei njipv m'zing duqv nyei. Mv baac yie daux gaux zunc mienv cuotv nyei ziangh hoc naaic, yie mv njipv m'zing. Weic zuqc aav dangh mienv gorngx wuov dauh mienh, mienv la'nyauv wuov dauh mienh, wuov dauh mienh haih zoux ziex nyungc bun meih. Ninh haih nzueic meih, ninh haih nyau meih, ninh haih ngaatc meih, ninh haih biu daaih borngz meih, ninh haih ndau wuov nyei nzauz ga'naaiv guaeqv meih, ninh haih nzauz ndiangx-ndonx mborqv meih. Mienv haih dorh wuov dauh mv nzang nyei mienh haih zoux cuotv ziex nyungc bun meih. Mienh muoz-doic jangx duqv yie mbuox mbuo, maaih dauh ong yiem Bang Mbong, gorngv dingh lorqc, yiem ndau wuov Janx-Laauv deic. Ninh ndau wuov mienv bieqc ninh daaih lungh hnoi ziangh hnoi ndau wuov caux mienv nzaeng jaax taux hmuangx, baeng nzuqc caux mienv nzopv jaax biu jiex naaiv hngaqv naaiv dorh zuqc ngau hngaqv wuov, ninh nyei biauv haaix ndau yaac hngaqv tong hngaqv waaic nzengc, weic zuqc mienv buangv nzengc yiem ninh nyei biauv kungx nor zunc mienv hngaqv mienv caux mienv borngz jaax. Yie taux wuov haiz ninh daaih ziangh hitv nyei hnangv nor nauc, nauc gau maiv sic, maiv siau sic, yie haiz korv-lienh haic dauh ong. Yie tov ninh mbuo dorh yie mingh buangh dauh ong. Liuz wuov dorh jauv yie mingh nyei mienh wuov gamh nziex gau mv hiuv duqv meih naaic ndau hnoi la'guaih oix mingh ga'naaiv buoz-ndin nyei biauv, mingh mv nzang nyei mienh nyei biauv. Yie bieqc taux wuov, mbuo yaac oix zuqc guai nyei, mv dorh ziangh sin bieqc, dorh m'nqorngv bieqc mangc ndaangc. Samx mangc liuz, se gorngv ninh hngaqv mbuo nor, mbuo yaac haih biaux cuotv cuotv, simv cuotv cuotv nyei nyungc. Mienv ciouv, mienv yaac guai, mienv gauh guai mbuo. Baac se mbuo haiz jiex nyei, yie mv zuqc gorngv camv aqv, dongh mv gaengh haiz wuov deix setv mueiz daaih, se daaih bieqc taux dauh ong nyei biauv mi'aqv. Mienv za'naaic suonc njiec bun dauh ong guangc njiec ninh nyei ndau wuov nzuqc ngau wuov, mv dorh nzuqc ngau daaih piqv yie, zorqv ninh nzuqc ngau guangc njiec, aengx ndau wuov nyei, aengx mingh buov zaah daaih bun yie hopv. Hnangv naaic, mbuo gamh nziex mienv nyei fai? Maiv gamh nziex mienv, yiem deix meih hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv ndongc haaix camv. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv ndongc haaix camv liuz, mbuo maiv maaih yietc dauh oix zuqc gamh nziex mienv. Mienv gamh nziex mbuo hnangv. Daux gaux, maaih nyungc baav daux gaux mbuo nungx jienv m'zing. Diex hnoi mienh muoz-doic caux jienv yie mingh zunh kuv fienx, meih mbuo maaih qangx buatc yie nungx jienv m'zing daux gaux nor, mv dungx gorngv, O, nyei sienx fim tiuv nzengc mi'aqv loh. Ninh ndau wuov nyei wuov yiem biauv daux gaux, njipv m'zing hnangv, mingh naaiv daux gaux mv njipv m'zing loh. Ninh nyei sienx fim maiv doix loh. Mbuo ndaangc mbuo liuz, diex hnoi mbuo hiuv duqv bieqc hnyouv. Jiex mingh, mbuo aengx borqv mangc jienv mingh, ih ndorm mbuo hoqc taux ndau wuov daux gaux nyei jauv camv deix nyei. Weic haaix diuc mbuo Giduc mienh oix zuqc daux gaux? Weic haaix diuc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc daux gaux? Weic Tin-Hungh maaih laengz nyei ngaengc waac yiem daux gaux. Tin-Hungh maaih laengz jienv nyei ngaengc waac yiem daux gaux. Singx Nzung Sou 91 zaang 15 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, se gorngv ninh heuc yie, yie ziouc dau ninh. Ninh naaiv meih caux yie. Se gorngv ninh heuc yie, yie naaic se benx Tin-Hungh. Ninh naaic benx meih caux yie. Se gorngv ninh heuc yie, yie ziouc dau ninh. Ninh buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh, yie oix caux ninh yiem. Yie oix njoux ninh yaac taaih ninh. Mbuo mangc gaax, yiem naaiv daux gaux naaic ndongc haaix longc jienv bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Da'yietv, se gorngv mbuo heuc Tin-Hungh, mbuo tov Tin-Hungh yiem daux gaux nyei waac, Tin-Hungh oix dau mbuo. Liuz aeqv, mbuo buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc ziex nyungc sic, ninh oix caux mbuo yiem. Se gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem, nyungc-nyungc dunh yunh nzoih zunh baengh orn nzengc, nyungc-nyungc la'nyauv nyei sic ziangx nzengc, sung nzengc wuov norm ziangh hoc, Tin-Hungh yiem haaix, baengh orn taaih baengh yiem wuov. Hnangv naaic, mbuo haih buangh zuqc ziex nyungc naanc zingh, mbuo oix duqv Tin-Hungh caux mbuo yiem. Liuz jiex mingh mbuo aengx mangc nqa'haav laai wuov, longc jienv haic nyei. Nqa'haav laai wuov, yie oix njoux ninh. Mbuo buangh zuqc Saadaan, buangh zuqc hieh guaiv mienv, buangh zuqc ziex nyungc, Tin-Hungh oix njoux mbuo, oix bungx nqoi mbuo. Mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic la'nyauv nyei, taux daic maengc nyei qangx, Tin-Hungh oix siepv-siepv nyei taux wuov njoux mbuo. Liuz mv daan naaic hnangv, dongh daux gaux nyei mienh Ging-Sou gorngv, yie oix taaih ninh, taaih ninh. Daux gaux nyei mienh duqv Tin-Hungh taaih mbuo. Mangc gaax, daux gaux nyei jauv ndongc haaix longc jienv. Maaih daux gaux nyei maengc nyei mienh gengh duqv Tin-Hungh, duqv fin-mienh taaih jorm hnyouv daux gaux nyei mienh. Hnangv naaic, mbuo daux gaux nyei jauv benx mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz ginv zoux, mv zeiz haaix zanc oix zoux zoux, mv zoux yaac cuotv binc. Mv baac benx mbuo horpc zuqc zoux, horpc zuqc zoux yaac zoux maac nyei nyungc. I^saa^yaa 56 zaang 24 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, ninh maiv gaengh tov, yie ziouc dau. Peix fuc gau, mienh muoz-doic mangc gaax Tin-Hungh nyei cong-mengh. Ninh naaic meih caux yie oc. Ninh maiv gaengh tov, yie ziouc dau. Ninh mbuo corc gorngv jienv waac nyei ziangh hoc, yie ziouc haiz. Mangc gaax daux gaux nyei qaqv ndongc haaix lamh longc, ndongc haaix longc jienv. Dongh wuov mbuo mv gaengh tov nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zungv hiuv ndaangc mi'aqv gorngv mbuo oix tov haaix nyungc. Mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei eix, mbuo nyei hnyouv oix, mbuo nyei mauv, mbuo nyei hanc nyei jauv naaiv, Tin-Hungh hiuv nzengc. Dongh wuov mbuo hnamv jienv maiv gaengh tov nyei ziangh hoc, mbuo oix tov haaix nyungc, mbuo oix gorngv haaix nyungc, Tin-Hungh zungv hiuv ndaangc nzengc mi'aqv. Weic haaix diuc? Weic ninh zeix meih caux zeix yie. Mbuo nyei nqorngv-famv Tin-Hungh bun daaih, mbuo nyei nzuih Tin-Hungh bun daaih, mbuo nyei waac Tin-Hungh bun daaih, mbuo nyei qiex Tin-Hungh bun daaih, yiem gu'nyuoz hnyouv hnamv nyei jauv, buih nyei jauv, nzamc nyei jauv, eix duqv zuqc nyei jauv, Tin-Hungh hiuv nzengc. Tin-Hungh bun daaih. Ninh mbuo, naaiv se mbuo, ninh mbuo corc gorngv jienv waac nyei ziangh hoc, mbuo corc daux gaux tov jienv nyei ziangh hoc, zungv maiv gaengh ndo wuov nyei ziangx. Mbuo tov nyei jauv camv gau, zungv maiv gaengh ziangx. Mbuo tov jienv nyei ziangh hoc, gorngv jienv nyei ziangh hoc, Ging-Sou hnangv nor gorngv, yie ziouc haiz. Tin-Hungh hiuv ndaangc mbuo nyei daux gaux waac. Tin-Hungh haiz ndaangc mbuo gorngv cuotv nzuih. Ndongc haaix peix fuc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh hiuv ndaangc nzengc mbuo oix gorngv, oix jouh, oix tov nyei. Liuz aeqv, mbuo nyei qiex, qiex seix, qiex sienc, qiex tor, qiex ndaauv, tor qiex nangv. Ih jaax hnoi maaih mienh corc tor qiex ndaauv gau orqc. Mienh muoz-doic haiz nyei, corc maaih mienh tor qiex ndaauv gau. Mv deix qiex mbuo maiv gaengh gorngv cuotv, Tin-Hungh zungv haiz nzengc mi'aqv. Ging-Sou yiem Matv^taai da'7 zaang da'7 taux da'8 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, weic haaix diuc mbuo Giduc mienh oix zuqc daux gaux. Weic haaix diuc daux gaux nyei jauv benx longc jienv haic bun mbuo. Ging-Sou gorngv, oix zuqc tov ziouc duqv. Tov naaiv se benx daux gaux. Oix zuqc tov ziouc duqv. Oix zuqc lorz ziouc buatc. Oix zuqc ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Weic zuqc haaix dauh tov ziouc duqv, haaix dauh lorz ziouc buatc, haaix dauh ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Tin-dorngh gaengh, haaix dauh mingh ngaengv, wuov dauh oix duqv Yesu koi zipv bieqc. Ngaengv tin-dorngh gaengh nyei mienh se dongh ih zanc mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc. Mbuo corc ziangh jienv nyei ziangh hoc maaih maengc nyei, maiv gaengh ndo wuov zaih jiex ndaangc, mbuo mbuox Tin-Hungh gorngv, Ziouv Yesu aac, yie zuiz-mienh, yie cuotv seix yiem norm baamh gen benx jienv zuiz, dorh jienv zuiz bieqc norm baamh gen. Aeqv, yie qiemx zuqc Tin-Hungh guangc yie nyei zuiz. Taux setv mueiz nyei ziangh hoc, yie oix maaih buonc duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Yie nyiemc, yie zipv Yesu zoux yie nyei Njoux Ziouv, dongh daic yiem ziepc nzaangc jaax, fiqv nzengc, ndaam nzengc yietc zungv yie nyei zuiz-nipc wuov. Tov Tin-Hungh guangc nzengc yie nyei zuiz, fiev jienv yie nyei mbuox yiem tin-dorngh nyei ziangh maengc daan. Dongh naaiv aqv. Mbuo yiem baamh gen corc maaih maengc nyei ziangh hoc, mbuo hnangv nor ngaengv tin-dorngh nyei gaengh, mbuo hnangv nor mbuox Tin-Hungh. Liuz aeqv, taux ziangh hoc mbuo leih norm baamh gen, tin-dorngh gaengh koi ziangx bun jienv mbuo, zuov jienv mbuo. Naaiv se ngaengv gaengh se dongh ih zanc naaiv mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc mbuo ngaengv lorz Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo haih duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Haaix dauh tov ziouc duqv, haaix dauh lorz ziouc buatc. Lorz buatc haaix nyungc? Lorz buatc mingh tin-dorngh wuov diuh jauv. Se gorngv mbuo mv lorz, mbuo daaih hungx jienv deic nyuoqc mingh. Mouz dauh mienh cuotv seix daaih hungx jienv deic nyuoqc mingh. Nyungc zeiv, yie cuotv seix yiem zanc norm qangx, yiem zaaix bung benx deic nyuoqc, mbiaauc bung benx tin-dorngh. Yie nyei hnyangx-jeiv yietc hnoi yietc norm leiz-baaix yietc hlaax yietc hnyangx gox jienv gox jienv mingh. Se gorngv yie maiv dingc hnyouv mingh tin-dorngh, yie maiv duqv fiev mbuox yiem tin-dorngh nyei ziangh maengc daan. Yietc hnoi yie gox deix, yie mingh deic nyuoqc fatv deix, gox deix yietc norm hnyangx, yietc norm hnyangx gox deix, yie daaih fatv jienv fatv jienv deic nyuoqc mingh hnangv. Yie cuotv seix daaih, se gorngv yie oix hlo benx domh mienh, yie oix maaih buonc mingh tin-dorngh, yie oix zuqc ngaengv tin-dorngh gaengh ndaangc. Liuz aeqv, yie oix zuqc lorz ziouc duqv. Lorz haaix diuc? Lorz mingh tin-dorngh wuov diuh jauv. Yie hnyangx-jeiv gox jienv mingh nyei ziangh hoc, yie ziouc nitv fatv jienv, nitv fatv jienv tin-dorngh mingh. Meih caux yie nyei maengc daaih hnangv nor. Yiem deix meih caux yie dingc hnangv haaix nor zoux? Mv maaih ganh diuc jauv, mv maaih haaix nyungc za'eix aqv. Ngaengv gaengh nyei mienh se benx liepc hnyouv oix duqv bieqc wuov norm dorngx nyei mienh. Mienh daaih ngaengv mbuo nyei gaengh weic ninh mbuo daaih lorz mbuo, ninh mbuo oix maaih buonc jiu tong caux biauv-ziouv, oix maaih buonc bieqc wuov norm biauv, cingx daaih mingh ngaengv gaengh. Ngaengv tin-dorngh nyei gaengh nyei mienh zoqc haic. Ih jaax hnoi nyei mienh mingh ngaengv tin-dorngh nyei gaengh zoqc haic. Mbuo kungx ngaengv baamh gen nyei gaengh, ngaengv dauh nyei gaengh, ngaengv wuov dauh nyei gaengh, bieqc mingh caux ninh mbuo nziaauc nyanc orv hopv diuv zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei, mingh ngaengv mbaengx nyei gaengh weic zuqc ndo wuov mbaengx benx nyaanh lamz maaih nyaanh camv. Mbuo mingh ngaengv gaengh ndo wuov nyei, mingh lorz gong zoux, mbuo ngaengv gaengh zoux ziex nyungc, ngaengv ziex dauh ziex nyungc nyei gaengh yiem norm baamh gen, bieqc bieqc cuotv cuotv, bieqc bieqc cuotv cuotv, bieqc bieqc cuotv cuotv nyei yiem norm baamh gen nyei gaengh. Mv baac mingh ngaengv tin-dorngh nyei gaengh nyei mienh zoqc, zoqc. Jiex mingh yie dorh mbuo mangc taux maaih mbu'ziex nyungc daux gaux. Jangx mbuo gorngv deix mi'aqv. Yie dorh mbuo mangc taux siec nyungc daux gaux nyei jauv yiem Ging-Sou. Siec nyungc daux gaux nyei jauv yiem Loz Ging-Sou caux Siang Ging-Sou. Cou-cou nor bun mbuo mangc. Naaiv maaih siec nyungc. Yietc nyungc se benx buoqc zaangc nyei daux gaux. Mbuo haih mangc yiem Hipv^lu Sou 13 zaang 15 yiemc, Laauc Yaangh Sou da'4 zaang 11 yiemc. Jiex mingh da'nyeic nyungc haih benx laengz zingh nyei daux gaux. Yiem Singx Nzung Sou 100 zaang da'4 yiemc. Da'faam nyungc haih benx daux gaux weic tov sienx fim, jouh sienx fim, bun mbuo haih maaih sienx fim, sienx duqv wuonv, yiem duqv jiex naaiv norm seix hnyouv nyei baamh gen, hiuang hienv nyei baamh gen. Da'feix nyungc, daux gaux weic ganh dauh. Daux gaux weic ganh dauh. Da'hmz nyungc benx domh guanh nyei daux gaux. Benx domh guanh nyei daux gaux. Da'luoqc nyungc benx daux gaux yiem lengc jeiv nyei sic, lengc jeiv nyei sic gen, hnangv mienh nyei cuotv seix hnoi, fai hnangv ninh mbuo ndau wuov gapv huon hnoi, fai fungx sei nyei hnoi, fai mbuo bieqc siang-biauv, fai mbuo ndau wuov nyei duqv maaih ziex nyungc dongh wuov lengc jeiv nyei jauv wuov, naaic aengx benx, naaic benx lengc jeiv nyei sic gen nyei daux gaux. Da'cietv, mv zeiz baamh mienh zoux aqv. Da'cietv benx Singx Lingh daux gaux weic mbuo. Singx Lingh daux gaux weic mbuo. Hnangv naaic gorngv taux daux gaux nyei jauv maaih camv gau. Cou-cou nor bun mbuo mangc deix ndau wuov qorng zeiv. Liuz dorh mbuo daaih mangc taux Ging-Sou nyei waac. Daux gaux nyei nyungc zeiv, yietc nyungc se maaih camv nyungc nyei lorqc, mv baac yie dorh mbuo mangc biaa nyungc. Daux gaux nyei nyungc zeiv yietc nyungc se benx ndau wuov nyei Yaabetc, fai Meiv-Guoqv nyei waac Jabez. Yaabetc nyei daux gaux, ninh nyei daux gaux se benx haaix nyungc? Ninh nyei daux gaux se benx tov fuqv nyei daux gaux, tov tin-dorngh fuqv nyei daux gaux, baamh mienh nyei daux gaux tov tin-dorngh nyei fuqv, tov tin-dorngh nyei njang-laangc, tov tin-dorngh nyei tengx. Naaiv benx yietc nyungc daux gaux. Jiex mingh mbuo haih mangc taux ndau wuov nyei daux gaux yiem Yo^en. Naaiv Yonaa, Yonaa nyei daux gaux waac se benx ndau wuov nyei Yo^en nyei daux gaux, yiem Yonaa 2 zaang 2 mingh taux 9 yiemc. Da'faam nyungc daux gaux mbuo buatc yiem Haanaa. Haanaa ninh hinc buoqc zaangc nyei daux gaux. Haanaa da'feix norm fangx zeiv, Haanaa hinc buoqc zaangc nyei daux gaux, yiem 1 Saa^mu^en 2 zaang 1 mingh taux 10 yiemc. Liuz aeqv, daux gaux nyei nyungc zeiv, Yesu njaaux mbuo hnangv haaix nor daux gaux. Mienh muoz-doic, se gorngv oix gorngv duqv muonc, oix porv duqv muonc, mbuo zungv yiem daux gaux nyei jauv naaiv oix zuqc maaih ziex norm zunh doz nyei waac. Mv baac weic ziangh hoc yie zunv zunv ih ndorm bun mbuo camv nyei, zotv mbuo camv nyei. Tov zuiz aqv, weic ziangh hoc nyei jauv yie zuqc zotv mbuo camv nyei. Dorh mbuo mangc Da'yietv Zunh Doic Douh 4 zaang 10 yiemc, benx tov fuqv nyei daux gaux. Tov fuqv nyei daux gaux duqv hinc cuotv yiem Yaebetc. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv, Yaebetc heuc jienv tov I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, Tov ceix fuqv bun yie, bun yie nyei gapv-jaaix jangv jienv cuotv. Tov bun meih nyei buoz caux yie yiem, beu jienv yie biaux ndutv yietc zungv naanc zingh, ziouc maiv zuqc diev mun. Yaebetc, Yaabetc daux gaux tov liuz, Tin-Hungh yaac ei jienv ninh tov nyei waac zoux. Yaebetc tov nyei mv deix waac, ninh longc nzengc hnyouv ziepc zuoqv nyei tov, Tin-Hungh ziouc dau bun nzoih. Nyungc-nyungc ninh tov nyei yiem mv deix gorngv nyei waac, Tin-Hungh dau bun nzoih ninh, ninh ziouc duqv zipv mi'aqv. Mbuo gorngv oix doqc muonc, dongh wuov hiuv duqv janx waac wuov deix, mbuo mingh doqc The Prayers of Jabez. Ninh mbuo fiev duqv yietc buonv sou nor, lengc jeiv nyei fiev taux Yaabetc nyei daux gaux. Hnangv haaix nor guv jienv daux gaux, hnangv haaix nor tov, tov haaix nyungc, weic haaix diuc tov, ninh mbuo njaaux jienv mbuo hnangv haaix nor dorh Yaebetc nyei daux gaux waac daaih benx buonc mbuo nyei daux gaux waac. Liuz aeqv, haih duqv Tin-Hungh dau mbuo nyei waac-tov. Mv baac mbuo maiv jangx gorngv muonc yiem naaiv. Da'nyeic norm nyungc zeiv, mbuo mangc taux Yonaa. Yonaa daux gaux weic njoux en. Yiem Yonaa da'2 zaang da'7 mingh taux da'9 yiemc, mbuo buatc mbuo hiuv duqv nyei. Yonaa, Tin-Hungh paaiv ninh, heuc ninh mingh zunh doz bun Ni^naa^we wuov norm laangz nyei mienh, wuov norm mungv nyei mienh. Ninh you haic wuov norm mungv nyei mienh naaic, nyauv gau, doqc gau, cunv gau, waaic gau. Meih ndo wuov nyei, ninh mbuo kungx oix zoux waaic sic hnangv. Meih mingh zunh kuv fienx gorngv longx nyei jauv naaic, ninh mbuo nzorng gau meih, ninh mbuo hemx meih, ninh mbuo zioux meih, ninh mbuo saac yaiv meih, gorngv jatv meih, zoux bun meih nyaiv gau, maiv oix maaih haaix dauh oix mingh zunh haaix nyungc kuv fienx bun Ni^naa^we norm laangz fai norm mungv nyei mienh. Mv baac Tin-Hungh gorngv, meih oix zuqc mingh. Meih oix zuqc mingh. Wuov guanh mienh naaic ndongc naaic nyauv, ndongc naaic waaic, ndongc naaic nyei la'hlopv, mv baac meih oix zuqc mingh weic zuqc yie korv-lienh taux ninh mbuo, yie oix bun ninh mbuo duqv njoux. Mv baac Yonaa gorngv, yie maiv mingh. Liuz ninh ziouc biaux Tin-Hungh. Mbuo ziouc hiuv duqv gorngv weic haaix diuc ninh biaux Tin-Hungh. Liuz setv mueiz daaih, mbuo gorngv mbuo doqc ninh gouv nor, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zorqv ninh yiem wuov nzangv gu'nyuoz zoi njiec wuov ndiev koiv. Ninh mbuox ninh mbuo zoux lorqc, ninh mbuox ninh mbuo, meih mbuo haih duqv cuotv singx maengc nor, meih mbuo zuqc ndo wuov nyei, ninh ganh biu njiec zungv duqv maah. Mv baac Yonaa ninh zungv zoux lueic gau, heuc ninh mbuo bouh ninh zoi guangc wuov ndiev nzangv, zoi cuotv nzangv dapv guangc wuov ndiev ndo wuov wuom gu'nyuoz mingh. Ninh ganh biu cuotv mingh zungv duqv, mv baac lueic gau corc mv zoux. Heuc ninh mbuo, maiv naaic meih mbuo zuqc gaeng yie daaih zorqv yie ndo wuov nyei zoi cuotv naaiv nzangv mingh, wuom sienc njiec aqv. Gengh se ndongc daaih lov hnangv. Meih hiuv duqv meih baamz zuiz Tin-Hungh ndo wuov oix mietc deix mienh naaic, meih ganh biu cuotv nzangv mingh duqv, mv baac mv zoux, corc oix ninh mbuo gaeng ninh. Anyway, mbuo ndo wuov, mangc Yonaa da'2 zaang da'7 caux da'9 yiemc mbuo hnangv nor buatc ninh gorngv, Yonaa nyei daux gaux waac. Mv nzunc naaiv ninh yiem jienv ndo wuov nyei domh mbiauz nyei ga'sie gu'nyuoz, maiv haih mingh haaix aqv, maiv haih biaux aqv. Kungx haih daux gaux nduqc diuc hnangv. Mbuo mangc Yonaa oc, ninh henv nyei ziangh hoc tiux mingh naaiv tiux mingh wuov, biaux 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 Tin-Hungh. Aav dangh naang, domh mbiauz naqv ninh njiec ndiev, domh mbiauz nyei ga'sie mi'aqv. Mv duqv ndongc haaix zueiz aqv oc, zueiz yiem mbiauz nyei ga'sie. Mbiauz naaic ninh nyanc nangh nzung, nyanc haaix nyungc yaac nyanc, nyanc naqv njiec mingh aqv. Yonaa daaih zueiz jienv wuov daaih deix ga'naaiv naaic daaih dapc ninh daaih. Meih mbuo hiuv nyei fai? Mbuo yiem mbiauz nyei ga'sie naaic, mbiauz ninh nyei daamv, ninh bungx daamv cuotv daaih, daamv naaic nduov doqc mbuo nyei sin, zoux bun yiem gu'nyuoz ga'sie mbuoqc naaic ninh huv siepv, cueix siepv aqv. Mbuo baamh mienh nyungc-nyungc mbuo nyanc njiec nyei ga'naaiv naaic, nduov mbuo maaih daamv nyanc njiec mingh liuz aqv, buonv-sin ziouc heuc daamv gaanv deix bungx dongh wuov im jiex nyei nduov deix mueiz bieqc mingh aqv, zoux bun mbuo nyei orv cueix, mbungv yaac cueix, liuz bun ga'sie mbuoqc hungh hec morc. Hnangv naaic Yonaa yiem jienv mbiauz nyei ga'sie gu'nyuoz, mv deix yietc zungv naaiv deix ninh daaih zuqc hnomv nzengc aqv. Mv baac peix fuc haic Tin-Hungh hnangv nor bun ninh liouh jienv ninh nyei maengc, bun ninh mv daic. Diex hnoi mbuo ndo wuov nyei, mbuo ganh doqc mangc Yonaa nyei gouv liuz mbuo gauh hiuv duqv gauh longx lorqc. Naaiv yie gorngv nangh nangv nor, dongh wuov mv duqv doqc jiex, mv haiz jiex Yonaa nyei gouv wuov deix, diex hnoi oix hiuv maanc daaih lorz ganh norm qangx ndo wuov gorngv mbuox mbuo. Yiem naaiv ndo wuov soqv nangh nangv nor gorngv, Yonaa ziouc daux gaux mbuox Ziouv Tin-Hungh aqv, Ziouv aac, yie haiz aav lamh deix guangc maengc wuov zanc, ninh haiz daic aqv loh naaiv, zueiz gau mv fungc aqv, tauv qiex yaac tauv maiv cuotv, yiem jienv domh mbiauz nyei ga'sie gu'nyuoz naaiv. Ziouv aac, daic aqv loh. Yie ziouc jangx zuqc meih yaac daux gaux. Yiem wuov daic maengc nyei ziangh hoc aqv, maiv haih jangx zuqc haaix nyungc aqv. Ninh nyei a'nzaaux doic maiv maaih haaix nyungc haih maaih dauh haih tengx ninh aqv. Jangx taux Tin-Hungh. O, corc maaih Tin-Hungh nyei, yiem jienv mbiauz nyei ga'sie gu'nyuoz mbiortc mv mbiortc nyei ziangh hoc daux gaux aqv. Daux gaux tov aqv. Meih yiem meih nyei singx dinc haiz yie daux gaux nyei waac. Mienh zaangc maiv maaih qaqv nyei miuc-fangx, se ninh mbuo guangc meih, maiv gan meih. Mv baac yie oix baaux nzung ceng meih. Yiem mbiauz nyei ga'sie jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh aqv, weic zuqc oix duqv Tin-Hungh ndo wuov nyei njoux ninh nyei maengc aqv. Henh gau naaic ndo wuov nyei mingh ndo wuov nyei baaux nzung ceng baamh gen zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei, mv zuqc yiem jienv mbiauz nyei ga'sie. Ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, yie oix cuotv mbiauz nyei ga'sie loh, yie oix cuotv mbiauz nyei ga'sie loh. Ninh yiem wuov daux gaux tov Tin-Hungh ndo wuov bun ninh biaux cuotv mbiauz nyei ga'sie. Mv baac yie oix baaux nzung ceng meih. yaac oix zorqv saeng-kuv ziec meih, yaac ei jienv yie laengz jiex nyei waac zoux. Ziouv aac, kungx meih ganh hnangv haih njoux maengc. Yonaa nyei daux gaux waac, ninh hnangv nor daux gaux ziangx. Da'10 yiemc, mbuo buatc Tin-Hungh dau ninh nyei daux gaux waac. Ninh daux gaux baaux norm ziangh hoc, Tin-Hungh ziouc dau ninh nyei daux gaux waac. Wuov norm ziangh hoc maiv zuov yietc dangh, maiv zuov yietc hnoi, maiv zuov yietc norm ziangh hoc, Tin-Hungh ziouc dau ninh nyei daux gaux waac wuov norm ziangh hoc. Yonaa daux gaux baac, Ziouv mbuox mbiauz lov Yonaa cuotv wuov mbienx. Mbiauz ziouc mingh taux wuov mbienx liev lov Yonaa cuotv wuov ndau-nqaai mingh. Yonaa yiem jienv daic maengc nyei ziangh hoc, ndau wuov maiv maaih dorngx mingh aqv. Daux gaux tov Tin-Hungh. Mbuo ih jaax hnoi maaih deix yaac hnangv nor. Dongh mbuo henv nyei ziangh hoc, mbuo maaih banh zeic nyei ziangh hoc, tiux jienv naaiv tiux jienv wuov, zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei, Tin-Hungh heuc mingh zunh doz bun ndau wuov mienh, mbuo yaac maiv oix mingh. Tin-Hungh heuc mbuo mingh taan kuv fienx bun mienh, mbuo yaac maiv oix mingh. Tin-Hungh heuc mbuo zoux longx nyei sic, mbuo yaac maiv oix zoux. Kungx tiux jienv naaiv tiux jienv wuov, tiux jienv naaiv tiux jienv wuov nyei. Aeqv, zuov taux mbuo tiux gau maiv lamh dorngx tiux aqv, louh donx mbaengx aqv, mbuo maiv lamh dorngx mingh aqv. Wuov nzunc mienh cingx daaih jangx taux yie qiemx zuqc Tin-Hungh. Wuov nzunc aeqv, tov Tin-Hungh tengx. Gauh camv nyei mienh ih jaax hnoi hnangv nor, dongh mbuo haih tiux, haih bieqc bieqc zuqc cuotv henv nyei ziangh hoc, mbuo daaih ei mbuo nyei jauv mingh, ei mbuo nyei eix zoux, zuov taux maiv lamh dorngx mingh aqv. Wuov nzunc cingx daaih jangx zuqc Tin-Hungh. Wuov nzunc aeqv, tov Tin-Hungh tengx. Mv baac Tin-Hungh se hnyouv ndaauv haic, mv hnangv mbuo baamh mienh nzueic kamx-bui bun mbuo. Tin-Hungh corc dau mbuo nyei waac, dau Yonaa nyei waac, yaac dau wuov norm ziangh hoc mv zuov, heuc domh mbiauz hnangv naaic liev ninh cuotv aqv. Domh mbiauz ziouc liev ninh cuotv. Da'faam nyungc daux gaux mbuo buatc yiem Ndaawitv. Ndaawitv benx yietc dauh hungh diex yiem baamh gen. Tin-Hungh longc ninh mborqv jaax camv jiex. Ninh gengh ndau wuov, ninh gengh oix zuqc ndau wuov mborqv jaax caux ziex norm deic-bung, ziex norm mungv, ziex dauh hungh diex. Ninh mbuo mborqv jaax mv zeiz taux dauh baav hungh diex, ziex dauh nyei hungh diex jiuc baeng douc baeng daaih mborqv caux I^saa^laa^en Mienh. Ndaawitv gengh buangh zuqc daic maengc nyei qangx ziex nzunc, win-wangv weih gormx nzengc. Win-wangv faam-bung feix louc weih gormx nzengc, mingh zaaix bung yaac win-wangv, mbiaauc bung win-wangv, maiv maaih dorngx huin aqv. Tin-Hungh maiv njoux maiv tengx ninh mbuo nor, daic aqv, zuqc win-wangv huing jienv ninh mbuo, ndau wuov nyei daix daic nzengc ninh mbuo. Liuz aeqv, Ndaawitv tov Tin-Hungh njoux ninh, tov Tin-Hungh tengx ninh mborqv duqv hingh ninh nyei win-wangv. Tin-Hungh maiv bungx ndortv Ndaawitv nyei maengc, maiv bungx ndortv Ndaawitv nyei daux gaux waac, ziouc njoux Ndaawitv yiem ninh mborqv jaax nyei domh qangv gu'nyuoz. Liuz aeqv, Ndaawitv hnangv nor gorngv, Singx Nzung Sou da'3 zaang da'4 caux da'8 yiemc, Yie heuc jienv tov Ziouv, naaiv daux gaux, heuc jienv tov, heuc jienv daux gaux. Yie yaac yiem ninh nyei cing-nzengc mbong, tov zuiz, ninh yaac yiem yie, tov zuiz mienh muoz-doic, yie yietc dauh ndau wuov m'njormh nyei jauv mv gaux nor, zoux bun yie nyei m'zing mv njang, mangc ndau wuov nzaangc ndau wuov nyei mbiouh mbiouh nyei, liuz aeqv, zoux bun gorngv waac yaac mv tong daapc. Meih mbuo yietv haiz yie gorngv waac mv tong daapc nor, bun cing gorngv caux zei ndau wuov mv gaengh nyie benx wuov nyungc. Tov aengx doqc nzunc oc. Yie zieqv duqv gorngv gox jienv daaih naaiv benx yietc norm baengc dongh wuov yie a'loz borngz mv nangc hingh. Da'5 yiemc, yie bueix njiec, yie heuc jienv tov Ziouv, ninh yaac yiem ninh nyei cing-nzengc mbong dau yie. Tin-Hungh nyei cing-nzengc mbong se benx tin-dorngh. Tin-Hungh yiem haaix, wuov norm dorngx cing-nzengc. Tin-Hungh njiec Sinaai Mbong, Tin-Hungh njiec ndau wuov Si^on Mbong, ziex norm mbong, Tin-Hungh yiem haaix, wuov norm dorngx cing-nzengc. Da'hmz yiemc, yie bueix njiec m'njormh mingh, yie aengx nyie daaih, weic zuqc Ziouv beu jienv yie. Ninh bueix m'njormh nyei ziangh hoc win-wangv haih bieqc daaih daix ninh, daix nzengc ndau wuov nyei ninh mbuo yietc zungv baeng maanh. Mv baac Tin-Hungh beu jienv dongh ninh mbuo m'njormh nyei ziangh hoc mv bun win-wangv bingx jienv bieqc daaih daix ninh mbuo. Da'luoqc yiemc, maiv gunv maaih waanc waanc dauh win-wangv weih gormx yie, yie yaac maiv gamh nziex. O Ziouv aac, daaih maah! O yie nyei Tin-Hungh aac, njoux yie maah! Weic zuqc meih mbaix yie nyei yietc zungv win-wangv nyei kamx-bui, mborqv orqv mienh nyei nyaah nauv. Njoux en se yiem Ziouv daaih. Tov ceix fuqv bun meih nyei baeqc fingx. Mbuo mangc Ndaawitv nyei maengc, Tin-Hungh tengx ninh mborqv nyei jaax naaic yiem baamh gen baamh mienh maiv haaix dauh maaih ninh nyei banh zeic, yietc dauh yaac beiv mv duqv. Ndaawitv gengh yietc dauh mborqv jaax henv haic weic zuqc Tin-Hungh caux ninh yiem. Nqa'haav nzipc ninh nyei gong nyei buonc mingh, mbuo haih buatc yietc dauh, da'nyeic dauh mborqv jaax henv jiex se Yo^su^waa, mv baac mbuo maiv ziangh hoc gorngv taux m'deix jauv aqv. Da'feix dauh nyei daux gaux waac fai da'feix nyungc nyei daux gaux nyei jauv se benx Haa^naa. Haa^naa ninh nyei daux gaux benx buoqc zaangc nyei daux gaux, benx buoqc zaangc nyei daux gaux. Ninh hnangv nor gorngv, Haa^naa ziouc daux gaux gorngv, Ziouv bun yie nyei hnyouv orn-lorqc haic. Yie kaux Ziouv, yie nyei qaqv ziouc henv. Yie nyei nzuih jatv yie nyei win-wangv, weic zuqc yie a'hneiv haic Tin-Hungh nyei njoux en. Maiv maaih haaix dauh hnangv Tin-Hungh cing-nzengc cih cuotv meih. Maiv maaih haaix dauh, yaac maiv maaih la'bieiv hnangv yie nyei Tin-Hungh. Naaiv benx buoqc zaangc nyei daux gaux. Mbuo jiu-baang, mbuo daaih gapv zunv doic nyei leiz-baaix hnoi nyei ziangh hoc, mbuo benx buoqc zaangc nyei daux gaux. Mbuo juangc jienv daux gaux lorz Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei gorqv-zeic nyei maengc, mbuo yaac haih gorqv-zeic nyei benx laengz zingh Tin-Hungh, dongh ninh zoux nyei kuv sic bun taux mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh weic ninh zoux nyei kuv sic bun jiu-baang. Laengz zingh Tin-Hungh weic ninh zoux kuv sic beu jienv Meiv Guoqv deic-bung. Meih caux yie lungh muonz zanc mbuo bueix m'njormh duqv, mbuo maiv zuqc nzauh heix. Maiv maaih haaix dauh yiem Meiv Guoqv deic-bung nzauh heix hnangv I^saa^laa^en nyei mienh maanh nor, fai yiem ndau wuov Ukraine nyei baeqc fingx. Mv hiuv duqv gorngv mbuo bueix njiec haaix zanc domh yunh ndortv mbuo nyei biauv, haaix zanc cang congx bieqc mbuo nyei biauv, mbuo mv hiuv, mbuo mv zuqc gamh nziex naaic. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh tengx mbuo orn-lorqc nyei bueix m'njormh. Jiex mingh da'hmz nyungc daux gaux se benx Ziouv Yesu njaaux mbuo Giduc mienh hnangv haaix nor daux gaux. Sai-gorx mbuo yaac oix maaih daux gaux nyei maengc. Maaih mienh camv oix hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor daux gaux. Ninh mbuo naaic Yesu taux hnangv haaix nor daux gaux, yie mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor daux gaux, weic zuqc yie mbuo buatc meih caux Zaangc Diex, zanc-zanc caux Zaangc Diex gorngv waac, meih lauh lauh caux Zaangc Diex gorngv waac, lauh lauh yiem lengh nyei dorngx caux Tin-Hungh gorngv waac. Yie mbuo gan meih nyei mienh, yie mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor daux gaux. Ninh gorngv mbuox ninh mbuo, yiem Matv^taai 6 zaang 9 mingh taux 13, liuz mbuo juangc jienv mangc Ging-Sou nyei waac. Yesu hnangv nor njaaux, Meih mbuo horpc zuqc hnangv naaiv nor daux gaux, Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex aah! Tov bun mienh taaih meih nyei cing-nzengc mbuox. Tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih, hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih nor. Yie mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc nyei nyanc hopv, tov bun gaux ih hnoi nyanc. 12 yiemc, Tov guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, hnangv yie mbuo guangc zoux dorngc yie mbuo wuov deix mienh nyei zuiz nor. Maiv dungx bun yie mbuo buangh seix hnyouv nyei sic, mv baac njoux yie mbuo leih ndutv hiuang orqv wuov dauh, weic zuqc meih yietc liuz maaih hungh lingc, maaih qaqv, maaih njang-laangc taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Yesu hnangv nor njaaux sai-gorx mbuo daux gaux. Yesu yaac hnangv nor njaaux mbuo taux daux gaux. Dongh mv deix buo biei yiemc Ging-Sou yaac mv haih gorngv muonc aqv. Naaiv mbuo haih dorh daaih ndau wuov nyei caeqv daaih benx ganh norm zunh doz qorng taux hnangv haaix nor ei jienv Yesu paaiv nyei waac dorh daaih daux gaux. Nor yie kungx cou-cou nor, ih ndorm nyei zunh doz waac se dorh mbuo mangc qorng zeiv gauh camv hnangv, mv duqv bieqc mangc muonc yietc kang yietc kang nyei muonc aqv. Jiex mingh, haaix zanc horpc zuqc daux gaux? Mbuo haaix zanc horpc zuqc daux gaux? Weic zuqc maaih deix mienh sienx Tin-Hungh daaih lauh haic gorngv, yie hiuv duqv daux gaux, yie hnangv nor daux gaux, yie mv hiuv duqv hnangv nor daux gaux. Ih ndorm nyei zunh doz waac hnamv jienv gorngv oix tengx mbuo dau, oix tengx mbuo bieqc hnyouv taux daux gaux nyei jauv. Liuz aeqv, nqa'haav hingv muangx nyei mienh, mangc nyei mienh aengx haih bieqc hnyouv taux daux gaux nyei qorng zeiv. Daux gaux se maiv zeiz kungx tov Tin-Hungh tengx hnangv. Mbuo pou-tong ih jaax hnoi mienh daux gaux se kungx tov Tin-Hungh tengx, tov Tin-Hungh tengx, tov Tin-Hungh tengx. Mbuo daux gaux gauh camv nyei daux gaux waac kungx jouh Tin-Hungh tengx mbuo hnangv, kungx tov Tin-Hungh tengx mbuo hnangv, kungx jouh Tin-Hungh nyei qaqv hnangv, kungx bangc Tin-Hungh nyei qaqv hnangv, dorh Tin-Hungh daaih benx zunc nzuih mienh gauh camv jiex. Se gorngv mbuo benx muangx waac nyei mienh, mbuo ziouc oix daux gaux aqv. Mbuo ganh ziouc maaih daux gaux aqv. Se gorngv mbuo benx muangx waac nyei mienh, muangx Ging-Sou nyei waac nyei mienh, daux gaux nyei jauv naaic zanc naaic benx mbuo nyei maengc mi'aqv. Daux gaux nyei jauv naaic zanc naaic maiv aqc yietc deix bun mbuo. Jiex mingh, haaix zanc daux gaux? Se gorngv meih hnamv Tin-Hungh, meih hnamv Tin-Hungh, meih ziouc oix ceng ninh. Meih ziouc oix daux gaux ceng ninh, taaih ninh. A'ndorm yiem ga'ndiev Sunday School yie mbuox nyei horqc saeng, ih zanc yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung maaih qangx niouv cie lauh nyei go nyei, yiem yietc norm dorngx mingh yietc norm dorngx. Dongh wuov yie ganh lengh lengh nyei ziangh hoc, dongh norm qangx yie baaux ceng Tin-Hungh. Mv duqv jiex ndaangc fiev ziangx wuov norm ziangh hoc hnyouv hnamv haaix nyungc la'guaih ndau wuov gorngv jienv mingh aqv. Jangx taux haaix norm pou, longc wuov norm pou, zorqv mbuo nyei waac dapv jienv ndau wuov caux Tin-Hungh gorngv waac. Oix gorngv waac zanc naaic gorngv baeqc waac, fai oix ndau wuov gorngv waac benx nzung waac, zanc naaic ndau wuov hnamv jienv mingh benx nzung, baaux jienv gorngv jienv caux Tin-Hungh daux gaux jienv mingh, yiem biauv mingh taux zoux gong dorngx. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ziouc oix daux gaux ceng Tin-Hungh, oix taaih Tin-Hungh, oix buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv zeiz ndau wuov nyei zuov mienh zoux leiz-baaix ndau wuov ziangx, ndau wuov baaux nzung ziangx liuz aeqv, mbuo bieqc daaih muangx dangh Ging-Sou ziangx liuz aeqv, mbuo nzuonx mi'aqv. Naaic mv zeiz za'gengh duqv juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. Fai mv zeiz kungx taux daaih kungx caux jienv ndau wuov buoqc zaangc Tin-Hungh yiem baaux nzung, baaux ziangx nzung liuz aeqv, dangh ninh mbuo taan Ging-Sou ziangh hoc mbuo lorz jauv luonv mi'aqv. Naaic yaac maiv zeiz ziangh zien nyei maaih daux gaux nyei waac buoqc zaangc Tin-Hungh. Daux gaux nyei jauv, dongh zunh doz nyei mienh fai taan Ging-Sou nyei mienh cuotv faaux mv jiex daaih zunh doz. Yiem ndiev nyei mienh oix haiz Tin-Hungh nyei waac gaam, oix haiz Tin-Hungh nyei waac maaih mueix, oix haiz Tin-Hungh nyei waac maaih qaqv, zueiz jienv ndiev daux gaux, Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh bun ih ndorm douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh haih maiv pienx Tin-Hungh, douc Tin-Hungh nyei waac zien nyei, douc Tin-Hungh nyei waac zingx nyei, bun yie mbuo haiz, fingv yie mbuo nyei hnyouv, fingv yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo zuangv jienv Ziouv Yesu mingh. Mbuo haih daux gaux yiem ziex norm dorngx. Mv zeiz mangc gaax ih hnoi daaih lov cuotv mingh gorngv haaix nyungc. Mangc gaax ninh oix hemx haaix dauh. Ninh maaih mbu'ziex nzitv forng ninh oix mangc jienv haaix dauh buonv. Daux gaux weic dorh nzung mienh, daux gaux weic zunh doz mienh, daux gaux weic jiu-baang doic. Mbuo haih tiuv mbuo nyei eix leiz fiem-fingx. taux daux gaux nyei jauv. Se gorngv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh, mbuo ziouc gaanv jienv tov ninh tengx. Haaix zanc daux gaux, mbuo maaih ziex norm 时间, ziex norm qangx daux gaux. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo daux gaux. Mbuo njien-youh orn-lorqc nyei ziangh hoc, mbuo daux gaux. Maaih nyanc maaih hopv nyei ziangh hoc daux gaux. Duqv longx nyei ziangh hoc daux gaux. Duqv ciouv nyei ziangh hoc daux gaux. Mbuo duqv njien-youh orn-lorqc nyei ziangh hoc mv dungx la'kuqv Tin-Hungh. Mienh heuc mbuo mingh ninh mbuo nyei biauv zoux leiz-baaix nyei naaic, jiex daaih wuov lorqc, mv gorngv ih zanc gauh camv zoux haaix nyungc. Gauh camv ninh mbuo maaih baengc qiemx zuqc mbuo daux gaux weic. Maaih deix mienv nyauv la'nyauv ninh mbuo, haiz naaiv mbui wuov mbui, buatc wuov nyungc buatc wuov nyungc, haiz wuov nyungc haiz wuov nyungc, oix mbuo mingh daux gaux gauh camv. Mv baac maaih deix oix mbuo mingh loz-biauv daux gaux weic duqv siang-gu'nguaaz, weic duqv siang-gong, weic bieqc siang-biauv. Ninh maaih ziex nyungc dongh wuov ziex norm qangx bun mbuo daux gaux. Dongh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo daux gaux tov ninh tengx. Singx Nzung Sou 46 zaang da'yietv yiemc gorngv, Tin-Hungh zoux yie ndaauh kaux nyei dorngx yaac zoux yie nyei qaqv. Yie mbuo haaix zanc buangh zuqc kouv naanc, ninh yaac tengx. Gauh camv mbuo tov Tin-Hungh nyei ziangh hoc kungx yiem kouv naanc nyei qangx, mv baac mbuo tiuv deix mbuo nyei daux gaux nyei jauv, mv zeiz kungx tov Tin-Hungh hnangv, mv baac daux gaux ceng ninh, daux gaux taaih ninh, daux gaux njang-laangc Tin-Hungh nyei mbuox. Janx waac gorngv, bless God through your prayer. Bless God, bless Jesus. Mbuo faan benx mbuo mienh waac nor, ninh za'naaic eix leiz mv nzoih mi'aqv. Eix leiz mv maaih ndo wuov, mv nangc maaih ndo wuov hniev-daauh hnangv Janx nyei waac. Daux gaux se maiv zeiz kungx tov Tin-Hungh tengx hnangv. Daux gaux se benx mbuo muangx waac nyei mienh horpc zuqc ei jienv zoux. Daux gaux mv zeiz kungx zaeng buoz tov Tin-Hungh hnangv, mv baac sung buoz faaux, laengz zingh Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo gengh oix ceng ninh yiem nzung, mbuo oix ceng ninh yiem daux gaux nyei waac, mbuo oix ceng ninh yiem buoqc zaangc. Hnangv naaic buoqc zaangc nyei jauv longc jienv bun mbuo. Se gorngv mbuo duqv longx, mbuo duqv njien-youh, mbuo yaac daux gaux. Mbuo maaih dongh gorngv taux maaih siec nyungc longx haic nyei qaqv yiem daux gaux nyei maengc. Da'yietv, weic mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Da'yietv, weic mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Naaiv yie hlaau zunv ih ndorm taan nyei waac. Da'nyeic, mbuo daux gaux weic zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Yesu duqv zoux nyungc zeiv bun mbuo mi'aqv. Yesu duqv njaaux bun mbuo mi'aqv. Liuz mbuo oix ei jienv naaic zoux. Da'faam, mbuo daux gaux weic bun mbuo maaih buonc caux Tin-Hungh jiu tong. Mbuo daux gaux weic bun mbuo maaih buonc caux Tin-Hungh jiu tong. Da'nyeic Zunh Doic Douh da'7 zaang da'4 yiemc, mbuo zungv maaih nzung fiev yiem naaiv nyei. Da'feix, mbuo daux gaux weic tengx mbuo haih hingh Saadaan caux mienv. Mbuo ih jaax hnoi Saadaan caux mienv maiv nangc zoux gong beqv yiem Meiv Guoqv deic-bung, weic zuqc mbuo Meiv Guoqv nyei mienh mv nangc buoqc zaangc mienv, mv nangc sipv mienv camv. Hieh guaiv mienv, pli plaaix mienv maaih nyei, mv baac mv ciouv ndongc mbuo Esie deic-bung. Yie loc gorngv jiex nyei lorqc, mbuo haiz nyei. Mbuo mingh mbuo Esie deic-bung dongh mienh buoqc zaangc mienv, sipv mienv camv, hnyangx-dong zoux ziex nyungc ziex nyungc, sipv ziex nyungc ziex nyungc nyei ndau wuov jauv bun mienv wuov. Mienv haiz mienh houc ninh, mienv haiz mienh ceng ninh, mienv haiz mienh corc gamh nziex ninh liuz aeqv, mienv zoux gong yiem wuov gauh camv jiex. Ih jaax hnoi yiem Meiv Guoqv deic-bung, mbuo mv nangc zuqc mienv, mv nangc zuqc Saadaan haeqv mbuo, liuz mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh zoqc. Yiem ganh norm deic-bung zuqc mienv hoic ninh mbuo biaux deic dongz nyei maiv lamh dorngx mingh aqv, daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo corc maaih mienh sienx Tin-Hungh gauh camv yiem ganh norm deic-bung weic zuqc mienv nyauv ninh mbuo. Da'hmz, mbuo daux gaux weic bun mbuo maaih buonc juangc Tin-Hungh nyei gong. Mbuo daux gaux weic bun mbuo maaih buonc juangc Tin-Hungh nyei gong yiem Meiv Guoqv deic-bung, yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Laauh Guoqv, yiem Kaeqv Ziuh, yiem ziex norm dorngx Tin-Hungh zoux gong yiem wuov. Mbuo daux gaux mbuo ziouc maaih buonc caux jienv Tin-Hungh zoux gong yiem wuov. Nzutv nor nyei Ging-Sou waac nor mbuo mienh muoz-doic, hiuv duqv gorngv yie setv mueiz nyei ndau wuov Ging-Sou nor, yie oix mbuo caux jienv doqc. Hnangv nor mbuo zueiz lauh aqv, mbuo jiez sin orqc, mbuo yietc zungv duqv zueiz lauh aqv. Zueiz lauh nor mbuo nyei sin zaangc yaac nyuiz deix nyei, kouv deix nyei. Liuz aeqv, mbuo souv jienv doqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo ninh maaih ganh norm eix leiz. Mbuo souv jienv daux gaux, zueiz jienv daux gaux naaic ninh mv fih hnangv. Mbuo baaux nzung, mbuo zueiz jienv baaux nzung, souv jienv baaux nzung, ninh nyei qaqv yaac mv fih hnangv. Hnangv naaic mbuo oix juangc jienv doqc Ging-Sou nyei waac yiem Singx Nzung Sou 51 zaang da'yietv mingh taux da'faam. Mbuo juangc jienv doqc oc. Yietc, i, buo. Tin-Hungh aah! Tov meih korv-lienh yie, ziux meih ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, ziux meih ndongc naaic korv-lienh mienh. Tov sortv guangc yie zoux dorngc nyei zuiz. Tov meih nzaaux nzengc yie nyei zuiz-nipc. Tov saax nzengc zuiz bun yie cing-nzengc daaih. Yie zieqv duqv yie zoux dorngc nyei sic, yaac zanc-zanc jangx zuqc yie nyei zuiz.